Tere lõunat, reede lõunat ja ma lihtsalt salakorda juba ütlen, et nii harjumatu on vlogida, kui on olnud selline pikem paus ja nagu läheb vist meelest ära, et sa tegelikult peaksid täna vlogima. Nii et ma praegult paningi oma trennikoti kokku, täna hakkab Pepe festival õhtul, nii et ma käin trennis ära ja siis ma tulen koju tagasi, siis ma natuke räägin teiega. Nii et paneme ennast riidesse. Lähme MyFitnessisse ja täna ma lähen Kristi Möldri trenni, teenikseri naine. Tema trennid on alati sellised jõhkrad, saab täiega hiigistada. Nii et näeme teiega juba siis, kui trenn on tehtud. Korterieluga on see, et sa lihtsalt kuuled kõike, mida sinu naaber kuulab. Ja antud hetkel ma seda kuulen. Pensionäridega ühes paneelmajas elamine on nagu tore, nad lähevad sust vara magama ja nad väga nagu ei möllu öösel. Aga päeval nad kuulavad Max Wolli peal uudiseid, nii et juhu! Aga ma olen treenist tagasi ja täna on treen lihtsalt mega raske. Ja minu vasak tiib, kuidas seda öeldakse, abaluu siis räigelt valutab. Ma ei tea, mis juhtus. Võibolla magasin öösel mingis halvas asendis. Igal juhul ma ostsin endale Maxi Marketist lõunat. Ja ma hakkan nüüd sööma. Ja enne söömist ma tegelikult tõmban ka koridorist trepid üle. Sest meie kord on see nädal koristada. Ostsin üksi kooriva näomaski, sest et mu näonahk, nagu te näete, on üsna pekkis ja ma olen suht kindel, et see on piimatoodetest, aga ma eitan seda. Lähme tõmbame selle treppi puhtaks ja siis tegutseme edasi. Mul sai koristatud ja nüüd ma vaatan pealtnägijat, sellepärast, et see on nii põnev ja ma loodan, et te ka vaatate pealtnägijat. Ja tegin voodi ära, sest ma hommikul lihtsalt ei jõudnud. Nüüd on niimoodi, et selleks, et ma sedasi ei läheks Pepe festivalile, kuigi see on ka normaalne, kui ma nii läheks, aga ma lihtsalt tahan natuke rohkem korda teha ennast, nii et from 0 to 100 real quick. Ma olen omadega valmis saanud, ma sain just küpsist ja ma pean nüüd Miku eest ära peitma, sest ta tahab, et ma peidaks tema eest häid asju. Lasin teile natuke näidata meie elamist, mitte nagu päris kõike praegult veel, aga natukene. Siin on meil siis sõike kapikene, meie pulmapildid, meie pulmaalbum ja tulukesed. Need tulukesed täiega meeldivad mulle, need on nii ilusad. Ma panin siis kannus vee keema, ehk siis ma saan selle panna ka potti. Et teha Mikule pelmeene, sest et me lähme nädalavahetuseks ära ja me ei ostnud nagu mingit toitu koju. Võtangi seda, mis praegu nagu kappis on. Teen talle pelmeene ja siis mingit salatit ja siis me lähme juba PP-le ja ma olen nii tekinud põnevil. Nagu PP on süüki üritus, mida ma nagu iga aasta täiega ootan, aga see aasta vist oli kuidagi niimoodi, et ma nagu natuke tunnen, ma liiga vana selle jaoks, aga samas ei saa olla liiga vana nagu Jumala armu jaoks või nagu see tundub nii veider, aga lihtsalt see üritus. Ma mäletan, kui ma olin mingisugune 14-15, ma ei täiega excited sellest, aga nüüd ma olen lihtsalt mingi tore. Et ma olen excited, et näha inimesi ja kuulata ülistusmuusikat, aga mingitest mängudest ja niimoodi, et ma väga põnevil ei ole. Nii et eks näis, mis saama hakkab. Igal juhul ma tahan väga oma Tallinna sõpru näha, eriti Kaisat, seda hullu, keda mu ema ütleb, et on hull. See on normaalne ja nagu sellest melust ma olen väga excited, aga noh, eks näis. Me tegelikult alguses mõtlesime, et me ei lähe, sest et septembris meil läks mega palju raha välja, nagu räägime summadest ka, me maksime mööbli eest mingi 7 sotti, tagats raha oli sott, kuu üür 250, nii et nagu põhimõtteliselt tonn läks välja septembri alguses ja meil ei olnud nagu vaba raha, et minna PP-le, mis maksab siis 35 euri inimese kohta, kui saad õpilane. Noh, ütleme nii, et asjade kulg läks niimoodi, et jumal õnnistas ja blablabla, noh, nagu ikka on ja et lõpuks läheb ikka kõik hästi, et Sion rääks meid pehmeks, me saame nuutsakul ööbida ja siis me regasime ennast ära ja nüüd me lähmegi sinna ja ma usun, et sellest tuleb üli hea aeg, et inimesed elud saavad muudetud ja ma sellepärast vlogin, et Instas küll väga väikese erinevusega, aga ikkagi oli rohkemad inimesi, kes tahtsid, et ma vlogiks, sest okei, jah, kui ma võtan juba kaamera kätte ja ma võtan neid südame asjaks, et vlogida, siis ma olen nagu oma saba ja sarvedega seal vlogis sees, et ma ei võta seda nagu lebolt, aga samas ma oleks tahtnud ka nagu nii-öelda naut. Ja ühes ma pean leidma sellise vahepealse asja, et ma vlogin, aga samas ma naudin ja ma ei tunne nagu survestatuna ennast, mis on üli raske, sest kui ma midagi teen, siis ma tahan teha seda hästi. Oodake, vesi sai vahepeal valmis. Võt, aga jah, ma tahan, et te saaksid sellest osa. Võibolla on nagu palju inimesi, kes üldse ei tea, mis asja on PP. See on siis Piiblipäevade festival, see on suurim kristlik festival, mis toimub iga aasta. Kui see sinna ei tule, siis ma väga kahju, aga vähemalt sa näed seda siit vlogist. Ma loodan, et ma vlogimist ära ei unusta, ma kindlasti lasen inimestel teha takeovereid, natukene ringisebimist, asjade pakkimist. Miika läks nüüd
alla, viib prügi ära, paneb Taara autosse. Meie asjad on siin valmis kottides ja meie võtame oma voodipesud kaasa. Ja ka oma teki ja padjad, sellepärast, et miks mitte. Also lihtsalt vaatame seda, et meil on 120 cm madrats ja voodi on 140 ja me oleme praegu sinna maani toppinud neid pleede. Ja nagu ma ei tea, kas on nagu hea rääkida siin või mitte, aga ma kirjutasin ühele madratsi firmale, kes teevad influentsetega koostööd või nagu nad on suht aktiivsed sotsiaalmeedias. Ma kirjutasin neile nagu augusti lõpus, et tere, et kas te soovisite teha koostööd, et mul on nagu räiged selle valud, et äkki teie madratsid vaat aitaksid, et mul on mingi 10 pluss aastat vana madrats. No ei mingi, jah, meil on praegu ladu tühjad, kirjutage meile 20 september uuesti, et siis saaks oktoobris teha koostöö. Ja siis ma kirjutasin neile täna, 20 september, et tere, et ma kirjutan siis uuesti. Oota, Miikal tahab tulla tuppa, meil vahepeal nagu ei toimi see. Meil vahepeal siis täiega jaurab see kella asi. Ja siis nad kirjutasin mulle täna sellest eelmest teemast. Appi! No nüüd sai küll sisse. Kirjutasin neile, et siis täna on ju, et ühesõnaga, et kas ta oleks siis nõus tegema, et ma kirjutan uuesti, et toimi mingi. Me ei võta enam influentsereid juurde. Nagu äkki ütleks kohe siis, et sa ei võta rohkem influentsereid. Lihtsalt nii annoying nagu. Appi! Aga Mikku jõudis ülesse, ma võtan oma 100 asja, literaali 100 asja, ma lähen oma fööni, oma sirgendajaga, oma meegiga ja mul on üks koti täis nagu ainult kosmeetik asju. Kas sina oled, eks aitad PP-st? Olen. Ma natuke väsinud ka päevast juba. Mikku oli terve päeva koolis. Tööl oli. Tööl? Ah, sa olid tööl või? Ma terve aga arvest sai koolis. Kui see ei ole ekstra, siis mina ei tea, mis on. Ja need pillid, nende kohta küsitakse. Oi, väga tihti. Ma tegelikult mingi paar inimest on küsinud, aga ma lihtsalt ütlen, et need pillid on pärit siuksest poest nagu optikalabor ja seal on kõige soodsamad pilliraamid ja klaasid ja kõik asjad ja päiksepillid. Nii et kui teil on kunagi elus vaja pille või päiksepille, siis minge optikalaborisse. See on Tartus filosofi mingi knoka poe nagu kõrval. Olgu, aga me hakkame startima ja mina saan varsti oma boosti, white girl boosti. Väike soovitus, Liivi Kalli ütles mulle, et neil oli kunagi menüüs juba siin nagu choco berry mint. Aga neil enam seda menüüs ei ole, aga teevad ikka, kui sa küsid. Nii et see on mega hea. Nii et thanks Liivi soovitusest ja minge kõik seda nüüd ostama, sest ma olen ju ometegi influencer. Siim Usin tuli matkalaagrisse, kaitseväelaagrisse. Vaadake teda, palun, ta tuleb kohe siia. Saitid saanku valmis või? Saarlane, Siim Usin! Ja nüüd me ootame ka Greta Kaiot, kes on mu isiklik assistent ja toob mulle white girl boosti. Need on need sõbrad, kes otsivad andis ennast vlogidest. Tere päevast, Kai Sahe meie vlogikanalile tagasi. Meil on hea meel, et kõik siin jälle näha. Meil, et kõik 100 000 inimest on otsustanud meid subscribeida. Et avaldada veelgi enam teile, et tänu siis me loosime välja kõige uuema iPhone'i telefoni, iPhone 15. See ilmub küll alles 10 aasta pärast, aga me juba teeme ette. Et me teeme ette loosimus ära, et siis on nagu vaed kätte jõuab, et siis ainuke kriteerium on see, et te peate meid 15 aastat siis followma või subscribe ja 10 aastat. Peep esimene õhtu on nüüd läbi ja meie saame oma fansid õhtusööki, ehk siis objekti frappid. Kuidas on mulle teisimest õhtus? Kas meeldis? Väga äge. Oli jah. Sul oli palve ka Anja Karliga. Jah. Oli väga eriline. Seda kätu oli niimoodi, et mina läksin ette nagu filmima.
vlogi jaoks kontenti ja siis Mikk oli mingi, oh, helekas läks palvetama, ma lähen ka. Ja siis ta arvas, ma läksin palvetama ja siis ta kadus mingi tunniks jääks ära. Aga ma leidsin ülesse ja me tulime nüüd kõik koos Nutsakule ja me oleme siin oma kämpas, siin, kus me olime ka veekajal. Nii et kell on juba 10 läbi ja vastu saame minna magama. Tere hommikust! Kell on liiga varajane, ehk siis saab vast 9 ja kuna on tehtud siukene asi, et me peame sööma kirikus, siis meie sõidame nüüd kirikusse ja sööme seal hommikust ja ma ei olnud kusjuures terve septembrikuu võtnud oluvaigistit kuni eilseni. Eile võtsin ja täna võtsin, nii et 20 päeva oli ilma oludeta. Täna ma loodan, et hästi mitmed inimesed teevad takeoverit sellepärast, et muidu te peate minu nägu kogu vaatama, et esimesena ma annan Svenne vaata neile ja siis mina vaatan, kellele ta edasi annab. Üks kohver ära vastas, siis nad ei saa neid kanda. Me tulime söömise järjekorda ja see on võt nii pikk. Ära marki maa tee on. Punane nuppe. Jah, käib juba. Tere! Ütleme siia tere! Tere! Ei, see on eleka vlog. See on takeover. Ai, kui hästi ma oskan filmida. Ai, takeover. Nii, ja meil on siin praegu üks mälestuste aeg, sest on siuke mõnus vihme. Mida see teile meelde tuletab? Coldplay konsertid. Coldplay konsertid, kus... Aikest ei ole veel. Mikku, sa värisesid Coldplay konsertid, oli nii, jah? Oli nii, jah. Oli nii, kus me olime kõvad eestlade ja ei ostnud 5 eurost vihmakeppi. See on mõtetu raha raiskamine. Ja pärast oli... Sul oli kopsupõletik, Mikku, uve. Aga siin on meil PP Festivali järjekord. See on üks parimad osas PP Festivalist, nagu te näete. Ideaalne ilm festivalil olemiseks. Siin on meil mõned nunnad tulnud. Sorry. Tegelikult Merks on hea sõber, on jah. Ja ootame praegu siin toitu. Mis siis täna pakutakse ka? Mägin kana... Friikaid. Kana ja friikaid. Kana ja friikaid. Vastab tõele, aga on ka... Salat. Ka salat ja ketchup ja on igast asju tegelikult. Tegelikult on valik üldse. 7 valikut on. 7! 7 valikud. Nii, vabatahtlikud. Kas teil on midagi öelda? Mis ei ole? Vihma sajab külmal, aga kõik on äge! Lõkke tuleb teha Joonatanil! Tuleb teha lõkke, selge! Ja kuna Elekas on Natsa nobody siin tegelikult, tal ei ole seda ligipääsu nendel ruumidel, mis mul on, siis ma viin teid ülisalajasse, mitte nii väga. Tiimi ruumi. Tiimil on siin oma WC-d. Jess, ei peagi õues käima ja oleme jõudnud ülisalajasse tiimialasse ja nüüd te näete, kus päris parti toimub. Paar sõna Eesti Raadiole. Tere! Mina olen siis Eesti Raadio asepresident ja kuulutan välja konkursi aasta habemik. Kas ise kandideerite? Kindlasti mitte. No, hakkab looma vaikselt, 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 jah. Ja tore on jälle siin olla, et ilmselt ma olin kunagi ammusin ja jah, võite panna follow mulle, ma ei ütle teile ainult. Ka privet teile. Mina pakku mälle, et see on see Shop with me sinuga. Shop with me, nii, lähme. Shop with me algab lootuse kauplus. Mul on väga suur lootus hetkel. Väga suur lootus on hetkel minul siin. Ma olen täna oma stilist, Victoria Saardiga, tulnud Shop with me. Täna siit lootuspoest meil on siukene mid-range hinnaklass. Siit me leiame tegelikult täna Svenile päris hea. Aga võibolla ka sulle. Ja mis oleks selline esimene outfiti nagu teema, mida me siis otsime täna? Kuna eelarve täna juba on, muidu on siuke Burberry vibe on. Siis võibolla miski sellist. See oleks ideaalne, see on kõik sell, nii et... Et kuna me ikkagist see aasta on ratsa aasta, siis... Kas see, aga tegelikult me ju ei shoppa mulle, me tegelikult shoppame Eleliisile ja minule tundub, et see on heleka stiilis enesest. See on siuke pidulik, ta saab teha vlogi koolitusi, aga samas Elvas külmas bussis ka sõita. Siuke idekas, kui on vaja minna maad kaevama ja samas kui on vaja kiiresti teha väike koolitus. Või siis, kui tõepoolest näiteks põllualadel on kohatu sellist liikimine kogune, siis ka võib tegelikult minna sellega sõitma. Aga Isver, ma näen siin ka midagi tõesti fantastilist, mis nagu karjub Heleliis minu jaoks. Siin on ka püksid juures. See on kostüüm.
siin on lausa kostüüm. Aga siin ka tuleme nagu hinnaklassiga, et see on ikkagi järgmine siukene nagu luksusklass, et võib-olla seda päris iga inimene ei saa tal võimaldada, et tolle hind on neil siin 60 senti. Kui tõesti võime ka siin teha koostööd. Aga oleme leidnud vajaliku vajaliku kostüümi. Ja ma tegelikult täitsa leidsin ka urni. Aha, see käib siia juurde, eks ole. Et ideaalne. Ma räägin, me läheme. Helekas on meil ju väga eco-conscious, selles mõttes ta tema ei kasuta ühekordseid topse. See on nüüd ideaalne kohvi, kakao, tee, mis iganes vabandust pain teile näha ette selle, aga noh. Palju hullu. Ja siin tegelikult on ka näha, et siin on nagu umbes 50 aastakümmet on seda joodud. Ancient, it's very ancient. It's historic. Siin on lihtsalt head mineraalid. Siin on kõike mineraalid, molluskid, kõike muud head. Kutid heleka vlog, siin on ju. Kogo üle on ju. Kogo. Nii, põhimõtteliselt. Meie juhime kohvi. Tiimiruumis vaata. Hästi juhu. Siin on kohvimasin. Väga hea masin. Teinike on ka vlogi. Ma ei tea, see on Eleka vlog. Eleka vlog. Te meid veel ei tea. Hugo Holden. Holden. Põhivennad. Ristelt on ju. Ristelt, Tartust. Teeme siin. Teeme siin. See on FK. FK. FK on ka. FK võibolla päriselt põhivend. Olema olisad FK on tegelikult suht on isegi põhivend. Aga kui ei ole antud, siis ei ole antud. Liivi, me oleme vlogis vaata. Liivi, vaata, mul on vlogis, Liivi! Jõu, jõu, vlog käib, on see backstage'is on väike intercom. Jõu. Kas te kuulete? Ma ei ole Heleka vlogis varem olnud. Loodan, et ma jõuan ka sinna, sest ma olen mingi lambi nalju teinud terveks siin. Filmselt katid mu välja. Paus on täiega lahe shot. Kui sa seda ei kasuta, saada sa mulle mingi pildina, see on nii lahe. Nüüd me läheme boksidesse pulli tegema. Tegelikult on niimoodi, et meie Tommiga ka tegelikult salaja vaatame Heleka vlogi. Sa oled vlogis, ütle midagi vlogi rahvale. Tere! Siin on Taavi poiss, minu vend, Holger ja ma sain korvpalliga näkku. Taavi viskab palli teisest ruumi otsast korvi. See oli pahandus. Tervist, usinad! Öelge midagi kaamerasse. Mida te arvate? Vlog life. Siin on meil... Vlog life. Kelle vlog life see on? Vist mingi Elekas. Elekas! Teate, see vlogimine ikka väsitab ära. Mart, mina panen ameti maha. Lõpeta, ma ei hakka sul mingi filosofeerima siin. Aga ma ütlen teile, minge ostke Robin Storyst riideid. Tahtsin vist näidata teie natuke seda küll väga järsu üleminekuga, aga seda, kui sul tuleb keset piiblipäevi migreen. Ja see pole nagu mitu aastat nii hullut hittin, nagu viimati mul oli. Nii hull, kui ma pidin MC-ga sõitma poole ja siis ma hakkasin autos oksendama, õnneks Tartus veel. Siis ma minesin ära ja mul on praegult nagu täpselt sama hull olla. Ja ma ilmselt kohe hakkasin kettima. Ma ei tea, milleks on sellest asja vaja. Ma arvan, et kui te nägite eilset viimast klippi, siis te arvasite, et ma olen nüüdseks surnud, aga ma ei ole, ma olen elus. Õnneks valuvaigistid aitasid ja uni aitas ja teine kord ma pean kohe tulema ära, minema magama, mitte lootma, et see läheb üle, sest et see ei lähe. Migreen nagu aina süveneb, see ei lähe lihtsalt isalambist üle. Eile nagu ma märkasin nii palju nagu armastust enda ümber ja inimest tõid nagu ise palvetama mu eest ja see oli väga tore. Nüüd mul on pesus käidud, nüüd ma hakkan settima. Poole tunni pärast me liigume juba Viljandisse ja siis läheb Peep viimane päev käima ja siis me saame juba koju minna ja ma ausalt öeldes nagu ootan, et minna koju, sest ma olen lihtsalt nagu sellest migreenist nii väsinud. Täna on siis kolmas päev, mul õnneks nagu hommikul natuke valutas, mõtsin valu vaigistet ja siis läks üle. Nii et loodame, et pean tänase päeva vastu ja siis juba saabki minna koju ja ma pole vist nagu tükk aega nii olnud koju minekut igatsenud. Ma tahtsin täna rääkida sellest asjast nagu Lootuse küla ja meie Mikkuga hakkasime nüüd lõpuks ometi siis Lootuse küla partneriteks. Me olime seda tegelikult nagu mega pikalt planeerinud. VF-il me tegelikult tahtsime juba hakata nagu nende partneriteks, aga siis kuidagi läks see õhtu hästi pikale ja kuidagi see mõte kadus nii ära. Ja siis täna Märt Vähi käis jälle rääkimas Peepel ja nagu sellised nii rets, mida ta jälle jagas. Ja nagu tuled suuresti meelda, et tegelikult me tahtsime juba partneriteks hakata. Nüüd me otsustasime siis hakata ühe naise toetajaks.
Lootsu küla on siis selline koht, kuhu tulevad nagu alkoholikud ja narkomaanid, kes tahavad oma elu uuesti korda saada ja nagu jumalabiga, ma arvan, see ei olegi nagu teisiti võimalik täielikult paraneda. Meie Mikku kutsusime siis täna ühele naisele hakata partneriks. See toetamine maksab meie jaoks 25 euro kuus. Kahe peale 25 eurot nagu ikka leiab, see ei ole nii suur summa ja me lihtsalt leidsime, et pigem hoiame nagu millegi arvelt kokku ja siis toetame neid, kui et raiskame nagu mingi mõtetu asja peale. Ja sellega on siis niimoodi, et sina saad enda postkasti kirja koos pildiga selle inimese kohta, keda sa toetad ja sa saad talle nagu kirjutada mingid julgustavaid kirju ja siis niimoodi aasta otsa ja siis kui ta lõpetab, ehk siis kui ta programmi nagu on läbinud ja üks peal lõpetab, siis sina saad minna tema nagu lõpetamisele ja teda õnnitada. See on lihtsalt nii äge ja see on nii tänuväärt ettevõtmine ja ma olen mega tänulik Märt Vähile, et ta selle koha üldse lõi ja asutas. Me saime moosi ka ja see moos kulub täiega ära, sest me sööme iga hommik putrumikuga ja meil läheb täiega palju moosi. Aga nüüd ma lähen sisse tagasi sellepärast, et praegu läheb sessioon edasi ja praegu käib ülistus. Ja Mikku on praegu ka uues mõtlustega, nii et ma nüüd lähen liitun nendega. Tundub tere, mis on kõige huvitav sõna, mida sa oled siiamaani õppinud? Üldse või igas keeles või? Jaapani keeles. Jaapani keeles. Vaatajatel peab kontekstid selge olema. Kippu, mis tähendab pilet. Väga lahe. Tutvust ennast jaapani keeles. Konnichiwa, watashi, namaeva, nemo des. Watashi... Estonia Jin Spes. Estonia Shushin. Tere kallid inimesed, Peepe on läbi saanud, me saame koju minna. Ja enne Peepe lõppu veel üks hästi äge kutt Mattias tuli minu juurde ja tahtis minu eest palvetada. Ja see oli mega armas, nii tore, et sa tulid ja et sa ei kartnud mind. Hästi palju on seda, et inimesed nagu näevad mind ja siis nad kirjutavad, et ma nägin sind aga, et sa olid nii kurja näaga või et sul oli nii kiire või et ma ei julgenud tulla. Et ma täiega hindan, et te nagu julgete tulla ja see on täiega tore ja te ei pea üldse kartma mind, sest tega, et ma ei ole kuri ja ma ei ole ülbe. Lihtsalt mul on constantly annoyed face, nagu Sander saad ütles ja ma ütlen seda veel 100 korda, sest et see on tõsi. Aga nüüd läheme Tartusse. Ma ootan Miikali, ma ei saa aru, kuhu ta jäi, aga kuskile tema jäi. Nii et ma söön oma teekonna komme ja istun autos ja ootan. Mina muideks seda kontenti pole üldse näinud, mis siin vahepeal tehti, aga ma usun, et see on mega hea, sest need inimesed, kes tegid takeoverid, need on väga ägedad, nii et ma juba ootan, et seda vlogi minna monteerima. No nii, kutid, ma olen koju jõudnud, kell on tegelikult mega palju juba ja tegelikult me lähme täna raadile ja ma lähme praegu meie korteris, ma panen asjad kokku ja siis me lähme raadile ööseks, sellepärast, et koerad on seal täitsa üksinda praegu. Ema väike on reisil, jälle, ta käib reaalselt 10 korda rohkem reisil kui mina. Nüüd ma lõpetan selle vlogi. Peepe oli lihtsalt mega võimas ja seda ei anna lihtsalt kirjeldada, sa pead ise kohale tulema, nii et ma loodan, me näeme järgmine aasta. Kindlasti mine vaata Peepe festivali kohta infot, internetist leiad, ma olen väga põnevil juba järgmisest aastast ja ma täiega loodan, ma näen sind seal. Nii et palun pane like, kui sulle meeldis see video ja kommenteeri, sellepärast, et see tähendab minu jaoks mega palju ja kui sa veel ei subscribe, siis sa tead, mida teha. Nii et tavai, näeme varsti ja aitäh, et sa vaatad. Tšau! See ei ole Helaliisi kamera, see on meie kamera. Linn on minu, aga jalg on tema.